likkle pickney dem round di place a do a fuck, fuck, fuck. And di mumma dem inna di community deh siddung, siddung, siddung. Mi hate when a gyal grow up as a fucker gyal, a indiscreet gyal, and mek yuh pickney come live di same life. Mi hate it. Yuh think mi weh go through cocky storm, fuck storm, hood raid, can mek my daughter dem come live certain life? If Chloe ever bloodclaat try, mi chop off him head, carry it down a station, go throw it down. No 16-year-old cyaan tell mi bout him ready fi hood. Yuh mad? Yuh think it nice fi raise pickney pon yuh own? Weh government know bout him come in wid di system, but cyaan beat pickney. A stepmother and stepfather nuh fi beat pickney. Hey, no, no, yuh nuh deh inna Saint Ann fi a baby, yuh know. Yuh so cruel, a be a baby, a be a likkle teenager gyal. And di pickney dem a wear some tight drop inna dem pussy. So tell mi now, weh dem parents